Helo, fy enw yw Regan. Fy enw yw Jacob. Enw fi yw Thomas. A heddiw ni wedi bod yn siarad am y llyfr Dripsyn y trip. Mae y trip yn y nawfed yn y cyfres o'r llyfrau a mae'n fy unig un fi darllen ac mae'n fy hoff. Dwi byth wedi darllen y llyfr yn Saesneg, ond mae hyn yn rhoi esiampl da i darllen gyd o'r llyfrau Gymraeg. Dwi wedi darllen un yn y Saesneg, ond mae well gen i yr un Cymraeg. Hoff gymeriad yn y llyfr yw y mochyn sy'n rhoi enyn gan y brawd fawr Greg a mae'n ac oherwydd mae'n un peth doniol. Hoff gymeriad i yw Mani oherwydd mae gen y pen mawr a mae'n babi o'r teulu Heffley. Fy hoff cymeriad i yw Mani hefyd oherwydd mae'n rywedd mewn pob ffordd. Mae'r stori y trip yn amdano teulu Heffley yn mynd ar trip o gwmpas America. Dwi'n rhoi y llyfr 10 mas o 10 oherwydd mae'n hoff llyfr fi. Dwi byth wedi darllen am tipyn o amser. Dwi'n rhoi 9 mas o 10 oherwydd roedd mae'n doniol ac yn diddorol. Dwi'n rhoi 10 allan o 10 am y hiwmor dda.